Hey, some people don dey do juju for Ned Nwoko o. Nedelistic, you go fit survive this one? You go fit handle this one? This one wey you put yourself so, you go fit handle am? You go fit handle am? It is risky o, Nedisky, Nedelisky. Now when you say you wan come dey do wetin young guys dey do, you no wan gree old, you no wan gree leave am for small small children. Hey, your new name now na Nedelisky o. We need to give you guys name. This, that Ned, that one na old fashion. Your new name now na Nedelisky. Make I first of all salute una, my beautiful ogbongelistic people. Una welcome back to this my beautiful, beautiful channel. How una dey? How una side dey? I don come back again o. My channel, I don come back to this channel. I go talk am, you know as e dey be. I go talk am. This my mouth, if I see, I go talk. Una welcome back to this channel. If you just dey come back, if you just dey come across this channel for the first time, please hit that red subscribe button and also turn on the bell icon. If you never subscribe to this channel, please help your sister. Try to subscribe to this channel so that I go dey give una the latest ogbongelistic, the cocolized news of the day. Just support your sister, beg. Support this channel by subscribing and also turn on the bell icon. Give it a thumbs up if you like this video. I know so many people no go like this video, but just give it a thumbs up if you like this my ogbonge news wey I wan download, wey I wan give una so for this channel. First of all, make I first of all start with Regina Daniel. Regina Daniel mama and that best friend wey dem dey call Cassie. Rumor dey go for some time say dem say Cassie wan bring out some secret wey e know about Regina Daniel. E wan expose some secret of Regina Daniel family come out. Regina Daniel and Ned Nwoko. Una know as e dey be na. As Chika Ike, dem dey drag am up and down say Chika Ike wan collect Ned Nwoko from dem, from Regina Daniel. Na mama Regina Daniel come dey drag Chika Ike up and down. E say Chika Ike wan collect Regina Daniel, wetin dey call am, Nedlistic, Lendinlistic, comot from im pikin hand, Regina Daniel. You drag am go here, drag am go here, to the extent she come dey sing many, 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 many song. Wey be say many of una don already know na. She sing go here, sing go here, dey use indirect, dey throw word, dey say, "Oh, Jesus." Later, when internet don dey drag am up and down, you think say all those people wey dey tell am say, "Congratulations, congratulations, my sister, say your pikin, but your sister, your children, your pikin dey very, very beautiful. Hey, your Ned Nwoko, hey," e come, the people dey praise am up and down when Regina Daniel born. E think say na so all of them wan support am. She come come out gidigba, dey throw mouth, dey give Chika Ike, say make Chika Ike leave him pikin alone. Come dey talk, dey talk, dey talk. You no know say all those people wey you still congratulate am, many of them go still come out come drag am. You no know as life be. You think say na all those people wey you congratulate am, then na all those people support am. She no know say pikin matter, whether good or bad, na good thing. Na im make people come dey congratulate am. Na she come out come dey talk. Na all those people fire am, both her fans for her, even for where, for her own page, Instagram page sef. Some of her fans fire am. You know say me, I no go see me my mouth no talk. Na dem fire am. People everywhere, people dey drag am up and down. Na she come come out again o, come say she no talk like that o. Say na lie o, people dey pull lie for her head o. Say she no talk that one. Na that one drop for one corner. E never still come out. Cassie come still come out. Regina Daniel best friend. No be say she come out like that o. Rumor dey go. Na alleged rumor say they say she wan expose some kind things wey she know about Regina Daniel and Ned Nwoko. Say make dem no just make am vex. Say if dem make am vex, she go open yansh. You know say if fowl blow, yeah, if air blow, fowl yansh go open. Say she wan blow air now wey go make fowl yansh open. We know say Regina Daniel no go gree even make am vex, because rumor dey go up and down that time say Regina Daniel na pursue am comot for Ned Nwoko house, as e be say she wan come collect Ned Nwoko for her hand, when e be say dem catch am in a compromising position with Ned Nwoko, dey wear pikin pikin dress. You know say she dey among people wey support Regina Daniel that time na. Say make she marry old man, say na im good pass. Say wetin young man wan offer, He and him mama Regina come out for live video, dey talk say who young guy help, say who young guy help, say as Regina Daniel marry old man, say e good. Dey stand gidigba for Regina back. E never too tey, we no know say she herself still dey use one eye take dey eye the cocolistic neduloskolo. She dey use one eye dey eye am, dey eye am. Say for her mind, she go say, "Oh, if say na me just dey this position, Regina Daniel." Na she be wan just kolobi Ned Nwoko. Na my mama say, "For where me the egbe weja, I go sit down, you go collect my pikin husband. E no go happen." Even if say my pikin na the sixth wife, we like am like that, you no fit collect. Na dey use am carry, give am im bag and baggages. Dey give am make oya, make sama kwa comot for that Ned Nwoko house. Although say Regina Daniel no come out publicly talk say yes, say na truth or na lie, but she delete all the picture wey concern she and Cassie for her Instagram page. Meaning say fire really dey under black. Even if say she no wan come out admit, I know as rumor dey go now. Now all those her worker, all those people wey dey around and security man, all those their domestic staff, now they bring all this gist come out. Even if say that they come out, come social media, come dey pretend say, "Ah, e no happen," or this one, that, they no wan hear reveal am. All those people wey dey around them, wey know wetin happen, must talk. Na say na dem say, dem say, dem say. Na how rumor take dey reach internet o, no be our fault say we come dey give am this analytic. So make we drop that one for corner o. So we know say Cassie no go talk because we know say Regina Daniel no go wan offend am to that extent wey be say e go talk. Although say whether she really talk am, she no really talk am, say na rumor dey carry am dey go. Make we leave am like that because some people say, dem dey see, we sef still see am say, Cassie and Regina Daniel brother still dey do live video. Dem still dey in good terms. Mean say partially, Cassie still dey happy, still dey in good terms with the family. Even if say rumor dey go say dem say she wan expose nyash, we know say she no go expose nyash. Even if say Cassie, abeg, even if you wan expose nyash, abeg, no expose nyash. You know say Regina Daniel, she newly married this her husband, so you no need to come dey expose nyash again now. Abeg, Cassie, my darling Cassie, let this girl still enjoy her marriage. She dey very young. All this emotional stress wey she dey pass through. So even if say she come out, come dey pretend, dey swallow eba for Instagram, dey form say she dey enjoy or she no dey send or all those things. Na lie. Inside the bed, no, she be human being now. She no be mental. She no be Zuma rock. She go still dey feel am because she forget say she be egbe wager. She get coconut heart, but small time she go still feel am because say na blood na dey run for her vein. Abeg, my sisterlistic Cassie, take am easy with her. No reveal any secret. Make we leave that one for one corner. Back to Ned Nwoko. Ned Nwoko, hey, hey, no, oh, this Ned Nwoko, he say he no wan leave am for small pikin. Chika Ike come out, come talk say she never ready to become seven wife. People dey talk am dey go say Chika Ike ready, Chika Ike be wan be seventh wife. Say na Ned Nwoko no wan marry am. Na make am go marry Regina Daniel because say na Regina Daniel young pass. Who tell una say Ned Nwoko be wan? Una know whether Ned Nwoko be wan even marry the Chika Ike? Na Chika Ike say he no wan marry Ned Nwoko. She like that position of concubine. She like that position of side chikala. That means she no wan marry Ned Nwoko. She like that position. She no fit just boldly bring Ned Nwoko come out say na him be her husband. Maybe she no like that kind thing. She like that position of chikala, side chick. Na make she dey one corner, dey from one corner, dey chop chop, dey jono zono, Ned Nwoko. People just dey say Ned Nwoko be wan marry Ned Nwoko. Ned Nwoko want something wey, as in say Ned Nwoko be no wan marry am. Say na Chika Ike be wan marry Ned Nwoko. As he come see say Ned Nwoko no wan come marry am, he come go marry Regina Daniel. Maybe na the Ned Nwoko be wan even marry am. Na Chika Ike no even still gree sef. Based on say she no fit bring out publicly say na that old coconut na be her husband. Na he go marry Regina Daniel because Ned Nwoko na person wey be say he like popularity, he like social media, he wan become celebrity by all means. Na make am go marry Chika Ike, Regina Daniel. He want celebrity, and I believe say Chika Ike no want bring Ned Nwoko come out as his husband. He like that position of the cocobility, wey they call am. That position of chikala, that position of side chick. You understand? Na make am. People, I don't know. Na my own me just dey reason. Because She come out, come talk that day, say she is not ready to become anybody's seventh wife. She come out, she come talk am, meaning say na that thing, na that reason, na make am no first marry Ned Nwoko. Na my own, na I talk. You know say if my eye see, my mouth go talk. Make una no vex for me. Make we drop that one, come go still go one corner. No be that one me come for. I just say make I first throw small, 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 small light for all this matter first before I come tell una the one wey carry me come. The one wey carry me come na people don dey use juju dey say make Ned Nwoko marry am. Dem wan do pepper dem for Mama Regina. As Mama Regina say she now say she wan dey pikin back as Egbeweja, say na she first talk say her pikin na big adult, say she no be small pikin o, say her coconut for her head, say e strong, say she don old, she get many many wisdom, she even get wisdom pass old people. Say as you see her there, say no be small pikin o. But now she no come allow that im daughter wey she say no be small pikin, make e suffer dey enjoy im marriage, make e suffer dey anything wey still come im marriage, make e still suffer dey carry am dey go. Know say marriage is not only for good side. Sometimes bad, negative things still dey come. I pray marriage na for good side, but negative things still dey come for marriage wey be say you as an adult, you need to handle. You say pikin na adult, make you leave the pikin, make pikin handle am, make pikin experience small polygamy life. Since e be like say she say e pikin na adult, why she come dey become Egbeweja for e pikin back? Why e come dey make e leave e pikin alone? Now when she come dey come out dey say this one, now people say, okay, Mama Regina, we wan tell you as e be. As now when you dey vex say Chika Ike na seven, you wan become seventh wife. Now we don ready to become eight wife, nine, 10 wife. People come dey blow, Regina, that Ned Nwoko, come and marry me, all those kind things. Dem don dey call Ned Nwoko make e come marry dem o. Now when Ned Nwoko no wan look their side, dem wan come dey jujulize Ned Nwoko. Dem wan do pepper dem to Mama Regina. Mama Regina, this one wey you start, you go fit finish am? Dem wan give you heart. Make I cut am for them because of some kind YouTube policy. Make I no go cut enter your belle o. My people, na that one I say make I share with una. Dem wan turn Ned Nwoko to young boy by force o. Now Ned Nwoko na start this thing wey e go fit finish am. E go fit finish am. Ned Nwoko, after all, e like celebrity life. E say e wan become celebrity. Celebrity here I come, Ned Nwoko. See your celebrity o, you go carry the celebrity. No talk say e dey heavy you for head o. My people, make I no talk too much. Make I drop the video for here, make una see. Before then, this girl don dey first dey throw word dey give Mama Regina, say why she talk like this. Make I drop all the video for here for una, make una listen to this beautiful video. Una go see am now. Bye. If you never subscribe to this channel, abeg try to subscribe o. Try to subscribe to this channel. Make I dey bring una more ogbonge, ogbonge, good, good news come. Till I come your way next time, please remain blessed and subscribe to this channel. Bye bye for now. Ned, Ned, Ned Nwoko, Ned Nwoko, I want to be your eighth wife. I want to be your eighth wife. You must notice me. You must notice me. Notice me. Notice me. Notice me, oh! Hi guys, my name is Esther Sky. You know, this message is directed to Regina Daniels' mom, Madam Rita Daniels, or whatever you call yourself. I don't understand why you come to social media to blab, like, just like I'm blabbing and I don't care. Wait, do you think Ned Nwoko will stop at your daughter? I don't get. Before your daughter, he already had four wives. And his Moroccan wife is even finer than Regina Daniels. Despite her age, she's older than Regina Daniels, and she's still cute. Like, she's like a princess. Why will you come and attack Chika Ike and saying a lot of stuff? I don't get. Before your daughter, Chika Ike was a side chick. She was there before your daughter. In fact, your daughter snatched Ned Nwoko from Chika Ike and other four wives. Do you understand? So if you could allow your daughter to get married to an old man, a man old enough to be her grandfather, and you know he already has four wives. Do you understand? So why you blabbing? Why you swearing? In fact, why you frustrating Chika Ike? Madam, you need to calm down. Because to me, you know, Ned Nwoko is a man that likes new, new things, you know. He likes fine girls and all that. And secondly, girls of nowadays, they don't go after e go better guy. Do you get? They go after handsome men. When I talk about handsome, it's not by physical attraction or whatever. Handsome in terms of cash, man. Do you understand? In fact, even if you are 180 years old, I will definitely marry you if you are handsome. When I say handsome, not broke, not the guy that is sagging trouser. No, handsome, like handsome in cash, like he must have money, man. In fact, if Ned Nwoko comes for me, man, I'll gladly accept him because he's handsome. A man that has money is handsome, despite the look. Even if you look like gorilla, as long as you have money, you're handsome, man. Even if you are 180 years old, as long as you have bars, man, you're handsome. Who no like better thing? Which girl wan go suffer this time around? If Ned come for me, man, I'll gladly accept him because he's handsome. Do you understand? So you have to be careful, Madam Rita, because girls of nowadays, they don't go after e go better guy. Do you get? They go after handsome men. When I talk about handsome, it's not by physical attraction or whatever. Handsome in terms of cash, man. Do you understand? In fact, even if you are 180 years old, I will definitely marry you if you are handsome. When I say handsome, not broke, not the guy that is sagging trouser. No, handsome, like handsome in cash, like he must have money, man. So I don't go after all these small, small boys, like, you know, all those guys that is forming pink lips guys, sagging trouser, all those one, two shirt guys. No, now. Handsome, you must have money. Handsome. In fact, if you don't have money, you're not handsome, you're very ugly. A man that has money is handsome, despite the look. Even if you look like gorilla, as long as you have money, you're handsome, man. Even if you are 180 years old, as long as you have bars, man, you're handsome. Who no like better thing? Which girl wan go suffer this time around?